Vawituk hin Pathien thu sei tak el hril ei tum naw a. Ka ngaituo a, Pathien thu hril khawm thaphan um naw ka hriet a. Vawi tam Pathien thu hai, biekin hai, inkhawmin Pathien thu hril naw la khawm, biekin hai, Nilai zan hai, Inrinni zan, Pathienni tuk, Pathienni zan hai hun ei nei zing a. Chuong lai chun ka hang fe vel a, Pathien thu ngaituotu mei um tiin, nisienlakhawm Pathien thu ngaisak loa, mani ina haia TV hai, phone hai ei en a, Pathien thu hrim an leng naw leiin, mi ning angin darkar 1, darkar 2 hril sienla khawm kawngro a deng naw a nih ti kha ka hmu a. Chuleiin vawituk hun hai hin Pathien thu hril thiem le hril ding ka hau a, hung ngir khawm ka ni naw a. Hotuhaiin an mi ruotna chu hril lo thei loin kan ngai a. Ngai hai sie, ngai inla, ngai naw inla khawm ei hril ding chu ei hril tho tho ding a na. Vawituk hin hang hril la, hril ding tam tak la um a. A dum a um a, a sen a um a, a var a um a, a hring a um a. Chuong lai chun an lar tak el chu a var le a sen hi an lar a. Khawvela Pathienin ei thlatu Evi le Adam a, ama kut ngeia siemin a hung um a. Ei thlatu Evi le Adam thil suksuolna inthokin suol thuneina hnuoia ei lo um vawng a. Chu lai chun Pathienin a mi intlan theina dingin a shortcut-in hang hril ei ta. A naupa khawvel sandamtu dingin a hung tir a. A var le a sen ei ti kha. A var chu ei Lalpa Isu Krista, a sen chu ei thlatu Evi le Adam inthok kha a lo ni a. Chu in lo sungtuo, in lo ngaituo ding ei nuom a. Vawituk Pathien thu hmun hni lai ei hung tarlang ding a na. Chuonghai chu ei lungrila ei lo sie ei nuom a. Pathien thu ei tarlang ding Tita Tita bung 2 chang 11-a lang suklang ei tih. Mi po po kuoma chun sandamna hung tlunin Pathien lunginsietna a hung lang ta si a. Pathien ngaisak nawna le khawvel châknahai bansanin tulai khawvela hin insum le fel tak le Pathien ngaisaka ei um ding a nih ti a mi inchuktir a, mi inchuktirin beiseina lawmum ei Pathien ropui tak sandamtu Isu Krista ropuina inlar hun chu nghak dingin a mi inchuktir a. Ama chun beiseina po poa inthoka a mi intlan theina ding le chi thlang bik thil ṭha thawa ṭhahnem ngaia ama ta dinga a sukthieng theina dingin ei aiin an pek kha. Hi hi inchuktir rawh. Thunei takin chuonghai chu hril la, kawk rawh. Tukhawmin hmusit naw raw hai se che. Johan thawnkhatna bung 4 chang 17-a. Hi taka hin ei chunga hmangaina famkim tak rorel nia ṭi loa ei um theina hin ama chu ama um angin khawvelin ei um leiin. Peter thawnghnina bung 3 chang 14-a. Chuleiin dittakhai, chuong ang thutiem chu ei beisei leiin inthieng nawna kai loin thlamuong takin ei um a hmu theina ding cheuin taimakin suo ro. Lalpan a thu hnung ei zuk tarlanghai chu thar thar mal mi sawm pek sien la. Vawituk hin chi tlang bik hi zuk hril inla ei nuom a. Chi tlang bikhai chu Israelhai a tina ni sien la khawm, eini khawm Krista zara, Krista sandamnahai chu chi tlang bika ei lo inruot dingin ei nuom a. Chi tlang bikhai chu iengtin am ei um a, kalhai ei chawi ding a na. Tita zieka ei zuk tiem kha. Mi po po kuoma, mi po po kuoma chun sandamna hung tlungin Pathien lunginsietna a hung lang ta si a. Ei Lalpa Isu Krista zara mi po po suola lo tlu ta in, suol bawia lo intang ta inla khawm, ei Lalpa Isu Krista hung mihriem anga hung sengin, suok angin an ngaitlawm a, thi khawp rauva thu hung zawmin, ama hming ringtuhai le ama chu sandamtua lo pawmtuhai chun nau ninahai, chi tlang biknahai ei lo nei ta a. Nupuihai chun chi an tlang bikhai chu a ṭha le a ṭha naw chu an thle hran ta a, an ṭhe thlak ta ni ei hriet a. Eini khawm ṭhe thlakin ei um tak zet tam, vawituk hunhai hin ei ngaituo ei nuom a. Chu ṭhe thlaka um ta a ṭhahai chu a siehai le an pawl ta ngai naw a nih. Nupuihai chun thlai chihai an tlang a, a ṭhahai po chu ṭha takin an hre a, a ṭha nawhai chu meia amanih, phit hmanga amanih an um hlak a nih ti kha ei hriet a nih. Chuong ang chun Lalpa rorelna hmaa hin tu el khawm thil suol thawtuhai le thil ṭha thawtuhai chu ṭhe thlakin an um ding a nih. Beram le kel ṭhe hun ding chu ei hma el khin a um ding a nih ti chu chieng takin ei Bible-hai ei hmu a. Tuta khawvel mi po po a thiem a varhai khawm ni inla, ei inrum a, ei beidawngnahai khawm hi Pathien thutiem a nih ti hi chieng takin ei hriet a nih. Nisienlakhawm, ṭhen tam tak el chu ei thla a muong a, ienga khawm ngai loin ei um a, hieng ding hi a ni nawh. Pathien thutiem chu inkhel ruol loin a tlung ding a nih. Sam ziekahai ei tiem a, ei hringnunhai hlak chu a dep dep a. Nisienlakhawm ei thla a muong a nih. Vawizan hin amanih, zinga amanih, Lalpan ei hun a hung ruot ding a nih. Chu huna chun chi tlang bika i ṭhang naw chun mei le kara amanih, Gehen meidil chu ei chang ding a nih ti chu chieng takin ei hriet a nih. Chuong leiin aw, vawituk hunhai hin hi thu ei zuk tarlangna hin ngaithlatuhai khawm lungril le ti tak zetin ei ngaithlak ei nuom a nih. Pathien thu mi tam takin an hril a, hril tawp inthai um nawh, a thiemhaiin thu tam tak an hril a. Tekhi ding khawm an hau a, ngaithlak nuom a um. Nisienlakhawm ei hlawkpui chuong naw an lang a. A ṭhen tam tak chu thil pawi thaw khawm ei ṭi naw a. Hienghai ei chung la lan lang ding a nih. Ei umdanhai Krista chanchin ṭha le inmawi a khawsa ding ei nih, chi ṭang bikhai chu. Ei fe hungnahai khawm mihai tiem thei le mihai hmu theiin ei ṭang a, vaihai i hmu ding khawma ei intarlang ding a nih. Chi ṭang bikhai chu an nuom ang an um naw ding a nih. Tu'n um an ta, kei huna chun tak a la hung chang a, a pu lawmna a lut ding a nih. Eini khawm chi ṭang bikhai ei ni a, Lalpa dit zawng anga ei um a ni chun, a kei huna chun Lalpa hmaa chun ei la um ding a. Chu hun chu nghak hlain hi khawvel suol tak le se tak kar hin Lalpa dit zawng iem a na ti hi ngaituo ngei ta. Chi ṭang bikhai, rorelna hmaa ngirtu dinghai, i mit a hmu ding le i tawk dinghai po po Lalpan rem a ti chun a ti nang hmang an la chu. Lalpa chun a ṭha le a ṭha nawhai chu a tle thlak thei a, eini nekin a hriet thiem a nih, a mi siemtu a na. Chuong leiin Lalpa remti hang nghak inla, Lalpan a remti chun hi hi tawk ka ta, hi hi en ka ta, hi hi thawng ka ta ei ti chun, chuonghai chu ei lungrila sie le ṭha Lalpan mi sie pek khan hung ṭhin kha tang a ta. Lalpa dit zawng ang takin ei taksa ei hringnunhai hmang tang ei ti, Lalpa lawmna ei lut ding a nih ti chu chieng takin ei hriet a nih. Chuong leiin vawituka chi ṭang bik a umhai hi mani ta khawm ei ni naw a, mana inchawksa, mani thua um ta lo ding ei nih ti hi hre ngei ta. A mi neitu, a mi siemtu hmaa hin ni tin sun tin zan tin hin a dit zawng ang ngaituo ngei ta, ṭawngṭaiin hunhai khawm hmang ei tih. Chuong leiin aw, vawituka hi lai thu ei zuk tarlang hi chi ṭang bikhai, Lalpa dit zawng ang an thlansahai le ei ta dinga hmun mi buotsai pek ta dinga ei hring a, dam sung nihai ei hmang thienghlim theina dingin a thu thienghlim tawi te zuk tarlang chu Lalpan ei chan chung seng a thar tak mal mi sawm pek raw se.